Nous sommes au centre de repos pour oiseaux convalescents, à Ramat Nadiv en Israël. Amir, responsable du programme de réinsertion des oiseaux blessés, transporte l'une de ses patientes au centre hospitalier du zoo de Ramat Gan. Laïa la chouette a été percutée par une voiture. והיא תצטרך שיכוך כאבים לפני שאנחנו נמשיך את הבדיקה, בגלל שאני כבר מזהה אצלה שבר. Le docteur Nelly a pris l'habitude de traiter ces accidentés. Mais cette fois, la blessure n'est pas bénigne. L'intervention s'annonce difficile. חיות בר הן לא רגילות למגע של בני אדם. ולכן, דווקא כשמכסים להם את העיניים, הן פחות מודעות לסביבה שלהם והן פחות נלחצות. הן יכולות למות מזה. רק מהסטרס עצמו. En pleine période de nidification, si Laïa ne survit pas, c'est toute sa portée qui est en danger. אז בואו נצלם אותו. השבר הוא מורכב משלושה חלקים. זה קורע את גיד התעופה ואי אפשר למעשה ממש לתקן אותו. לכן בעצם אנחנו לא נוכל לשחרר אותה לעולם. ולכן במקרה כזה בדרך כלל אנחנו נאלצים לעשות המתת חסד. Heureusement, comme la plupart des patients à plumes du docteur Nelly, ce bébé hibou retrouvera bientôt la liberté, en bonne santé. Laïa est issue du boom démographique de la chouette observé ces dernières années dans la vallée du Jourdain. Depuis plus de 20 ans, ornithologues, agriculteurs et une poignée de passionnés mènent un combat écologique avec l'aide de cet oiseau bien particulier. Le but de ce programme de lutte biologique, intégrer la chouette dans la régulation des rongeurs agricoles. Au-delà de toute attente, ce chasseur de nuit exceptionnel remplace progressivement l'utilisation de pesticides dans la lutte contre les rongeurs nuisibles, véritable fléau pour l'agriculture, alors que chaque année dans le monde, dans un contexte de crise alimentaire, plusieurs dizaines de milliards de tonnes de récoltes sont ravagées par les rongeurs. Un bienfait économique et environnemental qui profite aussi aux millions d'oiseaux sur ce corridor migratoire au carrefour de l'Europe, l'Asie et l'Orient. Conséquence plus inattendue, la chouette pourrait voler à la colombe le rôle d'ambassadrice de la paix dans la région. Nous suivons Shaoli au kibbutz Sde Eliyahu, le premier à avoir adopté la chouette. Il a rendez-vous avec Ido pour une inspection plutôt insolite. אני רוצה להגיד לך משהו. לפני 10 שנים, עד הנה, היו כבר 4 חורים, 6 חורים, 6. כבר אני יכול להגיד לך שהמצב יותר טוב. C'est une mention presque parfaite pour la chouette. התנשמת, אנחנו אוהבים אותה, אבל היא לא עושה 100% של העבודה. בהדברה ביולוגית אין 100%. תמיד נשאר משהו. אם היא תחסל את הכל, עם מה היא תחיה? הרעיון הוא להחזיק איזשהו שיווי משקל שיאפשר לחקלאי להתפרנס בכבוד, שהגידול ייראה יפה, ושלתנשמת יהיה מה לאכול. בשנתיים האחרונות לא ריססנו פה שום דבר. התנשמות שומרות על האספסת שלא תיגמר, שלא תאכל. Notre chouette vit en bordure de champ, dans une maisonnette mise à sa disposition. Plus de 3000 nichoirs sont ainsi installés dans la région. תראו, הם מאוד גדולים, אני חייב לאסוף אותם, מיד להתחיל להוציא אותם, בסדר? C'est le jour du recensement. Un suivi ornithologique s'impose afin de s'assurer du bien-être de l'oiseau. פספסתי וכבר חלק עפו. אני רשמתי כמה היו, זה היה ממש... היו רק 2 או 3? לא, יש עוד, בטח. עכשיו אנחנו הולכים לטבע אותם. עכשיו אני שם טבעת. תעודת זהות. כן, היא יכולה כבר לעוף. Mais la jeune chouette nous rappelle qu'elle demeure un oiseau sauvage. את צריכה להירגע, אז תירגעי, זהו. תירגעי. זהו. Avant de retrouver son calme entre des mains plus apaisantes.
la chouette déchaîne aussi de véritables passions. Hello, shalom, ma shlomchem, ma nishma, bruchim. Bienvenue chez Ami Rezer, un fan inconditionnel de l'oiseau. La passion a poussé cet officier de marine et photographe à réquisitionner des centaines de caisses de munitions afin de les recycler en nichoirs pour le projet. Sur les murs de son salon dédié à l'oiseau, des centaines d'yeux ne nous lâchent pas du regard. Jusque dans la salle de bain. של תנשמת שצילמתי לפני כמה שנים בעמק יזרעאל. האוסף המיוחד שלי, שזה בעצם אוסף מכל העולם, וגם שחברים מביאים לי. אז קדימה, בואו לשטח, נלך לראות את זה שם. Ce soir, Amir a un rendez-vous photographique avec sa muse. אני לומד, השעורים מגיעים לפי הגוזלים, הם מתחילים לנשוף, כי הקולות של הבוגרים כל כך חרישיים שקשה לשמוע אותם. Nous écoutons le chointement des bébés chouettes lorsque soudain... והופ, הנה הגיע שוב. אכן, לא טעינו. היא לא פריירית, הציפורים מסתכלת עלינו עכשיו, יודעת בדיוק מה אנחנו עושים. כי יש גוזלים בקן וההורים נורא רוצים להכיל, יש להם אינסטינקט האכלה שגובר כמעט על כל הפחדים שלהם. Ce matin, nous roulons dans la vallée de Netofa à la rencontre de l'agriculteur Rifat Moussa. Alaykoum salam. Ahla wa sahla. Le jeune Samer Daraouché, responsable du programme des chouettes dans le secteur arabe, tente de convaincre Rifat de remplacer les pesticides par l'oiseau. بيتح بعيا اخر خيتسي كمعات يش اناشيم ماتسو خيتسي ما كمح يعني يش حد يشلو 80 دولم ما يتصل له يزي 10 طن مكبشي هو يعسل له يزي 45 طن يتصل له يزي 10 طن اللي تخبري مخلوطها خيطه يملوها ينو صميم تهرع على زي يكبو خلط كل خيطه. Nous lui demandons s'il est prêt à abandonner ses pesticides pour la chouette. نحن نخشف إم زي دبارة زي هي ويستمر ويعبر يخالط كل الفار. هذا بصدر نحن مبسوطين. Mais dans la tradition arabe, la chouette ou bouma est considérée comme un oiseau de malheur. ولوكي مش أمري مش هي يلد أبو حراش يش لا يلد كتان عبرت مع اليدو قال مع علاف لمالا زي يلد هي خليه زي بوم زي سبوريم لو كاخا. Celui-ci fait plus de bruit que la bouma. Au-delà de sa contribution écologique, la chouette fait l'objet d'un programme de recherche scientifique international. Le docteur Moti Charter de l'université de Haïfa profite de la saison de nidification pour prélever des centaines de données. Look at the huge difference in size, unbelievable. Mais sa passion pour l'oiseau dépasse son seul intérêt scientifique. Soudain, le cri d'une chouette. Yeah, this is my phone, but somebody's calling me here, but because we're in the middle of work, I'm not going to answer. But that's a barn owl. That's how they sound at nighttime. Israel has the densest population of barn owls known in the world. We have something like 250 pairs per 100 kilometers squared. In countries like France, if they can reach 45 pairs per 100 kilometers squared, that's a good year. So it's almost like we have a laboratory, a field laboratory in order to learn about barn owls. Au laboratoire, grâce aux os de rongeurs régurgités, Moti étudie le profil alimentaire des chouettes. From the alipello, we know exactly what the owl ate. That's one of the most important things of the project, to determine that the owl, this little guy is eating rodent pests and not other rodents that don't cause any pests to agriculture. And it's just an example of what we find every year, that about 90% of the remains is exactly what we want to find. Sur ce nid, une surprise nous attend. Moti va nous faire part d'une découverte de taille, une première scientifique. Après la mort de leur mère comme Laïa que nous avions rencontrée à l'hôpital, les poussins orphelins ont été adoptés par une autre maman chouette. Un comportement exceptionnel
qui les a sauvés. You know, I was completely shocked and amazed, you know, that it's a very humanistic characteristic to adopt. And, you know, and I sometimes say, oh, it's, you know, it's bird brains, it's a barn owl. But in this case, they taught me it's a complete opposite. In the birds, they do have some sort of, maybe not feeling, but they did take over and did help. So I was completely shocked and amazed because I've never heard of such a thing. Nous retrouvons le professeur Yossi Lechem, directeur et véritable pilier du programme des chouettes, en compagnie de ses étudiants à l'université de Tel Aviv. קודם כל, נכון שהיא מקסימה. אתם רואים שהפרצוף שלה גם מקדימה, אתם רואים ממש כמו לב כזה, אתם רואים את הלב, שזה בעצם קולט את גלי הקול שבאים מהעכבר. Sans surprise, les étudiants succombent au charme de la Dame Blanche בקול, כן, זה כמו אצל חרדים, עד 14 ילדים בבית. et à l'humour du professeur. אם בונים להם וילות, אני נסעתי איש נדל"ן. ופתאום ראינו שהן באות צ'יק צ'ק לבד. היום יש כבר 3,000 תיבות כינון בישראל. Un succès au-delà des frontières, la chouette a su rapprocher les cœurs. עבדנו גם עם הפלסטינאים והירדנים. אני מוביל פרויקט של כבר 3 עשורים. יש לנו היום עשרות חקלאים בירדן וברשות הפלסטינאית שכולם משתמשים בזה. Shimon Peres, Nicolas Sarkozy, ou plutôt Carla Bruni, la princesse Takemoto du Japon, Yossi transmet sa fièvre aviaire de par le monde. אנגלה מרקל כל כך התלהבה, היא אמרה לי, אני חושבת שבמזרח התיכון אני צריכה לעבוד עם תנשמות ואז יהיה שלום. כלומר, אני חושב שמי שעושה פה את השלום היום זה לא היונה כמו שכולם עושים, אלא התנשמת הזאת. Kfar Kama, village de la minorité musulmane tcherkesse du Caucase, vivant en Israël. Aujourd'hui, les élèves tcherkesses ont invité leurs camarades du lycée international d'Even Yehuda à la construction d'un nichoir pour chouettes. We have teams of 3 people who are in charge of specific boxes, so we have to go check them every week. We check if there are eggs or if there's chickadees sitting there. Mais cette rencontre est surtout l'occasion d'échanger, une valeur primordiale pour Dina, la directrice de l'école. כל התלמידים שלנו הם צ'רקסים, ואנחנו חשוב לנו רגע לפני היציאה לתיכון ולאקדמיה, שהם ייחשפו לתרבויות שונות, עוד לפני שהם עוזבים את שערי הכפר. התנשמת במקרה הזה הוא בעצם איזשהו כלי שמחבר, וזה מה שיפה בזה, כי החיבור עצמו הוא החשוב. Avant de quitter le pays des chouettes, nous rendons une dernière visite à nos amis convalescents de Ramat Nadiv. הסיפוק הכי גדול זה בלי ספק לשחרר חיה בחזרה לטבע.